Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-imam Syekhul Islam al-alim al-allamah qutbid da'wah wal irsyad gautul ibadah wal bilad al-habib Abdullah bin al-Haddad wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Wa idza salimal qalbu minhu, dan bila mana selamat hati darinya cinta dunia, faqad salaha wa safa wa tanawwara wa taba wa ta'ahhala liwaridatil anwar, maka hati menjadi bagus dan bersih dan bercahaya dan baik dan siap menerima bagi datangnya cahaya-cahaya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasaluha lil mukasyafati bil asrar, dan patutlah hati untuk dibukakan dengan rahasia-rahasia Allah ta'ala. Jadi hati kita itu bisa uyuh, bahkan hati kita itu bisa mati. Jadi diantara tugas kita kayak ngapa hati kita itu amun kawa jangankan mati, uyuh gin kada, jaga kesehatan hati kita. Kenapa? Sebabnya kalau hati itu sudah sehat, hati itu bagus, hati itu bercahaya, itu kaina pacang dapat cahaya-cahaya dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan hati itu patut dibukakan dengan rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kayak apa mengetahui hati kita itu garing atau sehat? Di antara cara mengetahui hati seseorang atau hati kita ini garing, pertama, la yantafi bil ilmi, kada kawa mengambil manfaat dengan ilmu. Padahal kahulu mengaji, kahilir mengaji, jauh mengaji, parak mengaji, cuman kada tapi kawa mengamalkan, kada kawa mengamalkan. Nah itu kita cek, berarti barangkali itu masuk di antara tanda hati kita uyuh, hati kita garing. Makanya kalau kita telah menimbai jokong, misalnya nih, jokong tuh kita timbai samanit masih bebanyo, 5 menit masih bebanyo, 10 menit masih bebanyo, bata tengah jam masih bebanyo aja. Biasanya menimbai jokong tuh paling-paling 10 menit, ngini bata tengah jam liwat masih aja bebanyo. Berarti ini bukan masalah banyak banyu di jokong, tapi cek itu ada tuh mirisnya. Kita tuh nama menuntut ilmu sudah kejauh, tuntut nang parak, tuntut majelis kenal, tuntut majelis halus, tuntut ke mana-mana menuntut sudah. Cuman kenapa nih kada kau mengamalkan ilmu yang kita tuntut ini? Cek hati kita, barangkali hati kita ini uyuh. Kenapa? Sebabnya tanda hati kita garing, tanda hati kita uyuh, itu kada kawa mengambil manfaat dengan ilmu. Ciri yang kedua, la yantafi bi suhbatil ulama wassalihin, kada kawa mengambil manfaat dengan bakawan dengan ulama, bakawan dengan orang saleh. Kakawanan ulama, kakawanan orang saleh, sambati haji ulama patuh inya, sambati haji orang-orang saleh patuh inya.
bahkan rancak berkumpulan, rancak bertemuan, rancak sama majelisan, cuman penanya maksiat masih aja, ibadah kulir masih aja. Nah itu barangkali dicek pang hati kita kalau kopina uyuh, kalau kopina garing. Di antaranya lagi tandanya apa? La yakhafu 'indallah. Dia tidak takut dengan janji ancaman Allah. Allah telah menerangkan di dalam Al-Quran tentang masalah orang-orang yang berdosa, orang-orang yang zalim, bahkan tentang neraka. Sadidikit kedetakutannya dipadahkan siksa neraka nang kayak ini, baik dari Al-Quran, dari hadis, bahwa orang yang berbuat nang kakade baik itu ancamannya macam-macam, biasa-biasa aja nya. Dikisahkan neraka biasa-biasa aja, dikisahkan surga sadidikit kayak kada hendak masuk surga, padahal kayak ngapa kenikmatan surga di dalam surga itu tadi sadidikit ya tuh hati tuh kada deh ke surga ke neraka modelnya kayak itu tuh nato uyuh tuh diantaranya tanda uyuh berarti hati kita tuh. Ngapa lagi diantaranya lagi yaitu kada merasa rugi dengan keluputan taat. Kita tuh sudah ada rutinan majelis seminggu sekali misalnya aja, lalu entah kenapa nih kada ada ujur apa-apa timbul kita kada tulak, imbah kada tulak tuh kada tulak sudah merasa rugi kada, asa biasa-biasa atau misalnya mahir aja sudah sembahyang 5 waktu berjamaah, lalu pas orang sembahyang berjamaah sudah tuntung seorang kada sembahyang berjamaah asa biasa-biasa aja kayak kada dia merasa rugi kayak itu nah itu pun barangkali tanda hati kita tuh uyuh, hati kita itu garing. Di antaranya lagi ngapa? Di antaranya lagi tanda hati garing yaitu tidak merasakan manisnya ibadah. Ibadah tuh bilang kakari hendak capat hatuntung, modelnya tuh asa lapah beribadah nih, asa tuhuk asa kayak ngapa modelnya tuh naham ya han bakajian pulang naham ya baca manakib pulang naham ya berdua orang sekali baca manakib nah betahlil pulang ya nah baca yasin pulang modelnya tuh kayak kada nyaman nih. Modelnya nang kayak itu tuh, itu tanda hati kita itu uyuh, hati kita itu garing. Coba kita lihatlah, padahal hakikat ibadah itu manis dulu. Hakikat ibadah itu manis. Tapi kenapa jadi kita merasa asa kada nyaman beribadah, asa hambar, bahkan asa masam beribadah? Kenapa? Itu berarti kan garing hati kita. Kayak itu juga kalau kita nilah ilat kita nih ilat sihat. Julungi soto kurang sotonya, julungi sate kurang satenya, julungi teh es kurang teh esnya. Macam-macam aja makanan yang nyaman-nyaman, bingka wadenya roti macam-macam gelebia tak masuk aja nyaman aja di muntung kita, amun kita sehat. Coba garing, jangankan nang iwak karing, iwak hidup sate soto tuh aja tuh ya itu hambar benar. Nah berarti itu salahnya di mana? Nah bukan salah di makanannya tapi salah ilat anda bermasalah. Nah kayak itu berarti uyuh, berarti kita itu tadi tuh sama tuh. Kenapa jadi ibadah ini pindah kada nyaman, pindah kada manis, pindah asam-asam? Coba pang cek nih kalau kau pindah hati kita garing, hati kita uyuh. Maka caranya kayak ngapa supaya hati ini sehat, hati ini sigar, hati kita wagas? Bila ada di antara ciri-ciri hati uyuh, cepat-cepat taubat istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah, disihatkan oleh Allah, diterangkan oleh Allah, dan dibaguskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan penyakit-penyakit hati yang tercela, penyakit-penyakit hati yang membinasakan di dalam hati kita dijauhkan, dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
Iftahiba bi rahmatillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah yang mana pada malam hari ini Allah kumpulkan kita, Allah mudahkan kita untuk sama-sama berhadir di majelis yang mulia dan penuh berkah ini. Walaupun kondisinya lah hujan, namun itu tidak mengurangi rasa semangat kita, dan mudah-mudahan ini menjadi keberkahan dan amal kebaikan bagi kita nantinya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menerima amal ibadah kita. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, jadi sudah kita perdengari tentang apa-apa saja yang menyebabkan atau tanda-tanda garingnya suatu hati. Ada berapa tuh Ustaz? 10 kah? Ada 8. Nah, jadi mudah-mudahan artinya jangan sampai kada 8 yang itu ada. Ibat penyakit tuh komplikasi benar. Sampai 8 macam penyakit di awak ini. Itu penanganannya kada kawan yang rawat jalan, kada kawan harus rawat inap gitu. Komplikasi ya Pak. Nah, jadi mudah-mudahan lah mun sabuting 2 kau aja ya, kalau mungkar obat di warungan kau aja. Yang sakit Pak. Arit gin gitu bahaya gitu. Kena paculan gini imbu umur gitu. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Maka bila penyakit ini kada diobati, mangai itu tadi pacangan jiun. Pacangan apa aja kita? Pacangan ya Allah naran penyakit itu bila kada diobati, dilihatakan di arit gin tadi. Nah, itu membawa kepada kematian. Maka bila sudah mati hati ini, ngapang lagi? Kada bermanfaat lagi apa-apa segala kebaikan yang kada bermanfaat lagi. Maka bila matinya hati ini terbawa ke akhirat. Amun penyakit nang kita dunia nang banyak ngapakah banyak darah tinggi kah, banyak ngapakah itu bila mati ampih hai. Adakah orang stroke mati tetap stroke kada ampihnya. Ya kalau kanker umpamanya kan kita bawa kada sampai ke mati, kalau kita dibangkitkan dalam keadaan kanker juga. Amun kanker nang kantong kering bisa aja bang. Sampai ke mati-mati. Ya Allah. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian kita melanjutkan kajian fikih kita tentang masalah zakat kalau semalam lah. Nah, jadi perlu diketahui ujar sidin semalam yang mana kita ketahui di antara benda-benda atau barang-barang yang wajib dizakati sudah tahu pendataan. Nah, mulai binatang ternak, emas perak, lah biji-bijian, benih, gandum, jagung, kemudian zakat dagang dan lain-lain sebagainya. Nah, perlu diketahui dan juga termasuk zakat fitrah. Nah, ini tahu berataan kita. Zakat fitrah ini setiap kita berataan, baik nang kakanakan hanyar lahir ataupun ya kita ngapa sampai orang nang tuha kada kau bergerak lagi. Nah, sampai orang tuh biimpus umpamanya tapi masih hidup di malam hari raya itu tetap wajib ya zakat fitrah. Siapa nang menjakati? Nah, kita asbahnya. Disebutkan apabila seseorang mati pada malam hari raya wajib dikeluarkan zakat fitrahnya. Sampai sidin banyak Isa malam hari raya tuh meninggal dunia, innalillah, meninggal di malam hari raya tetap wajib zakat. Karena sidin sempat menemui apa aja kita menemui malam hari raya walaupun hanya beberapa menit. Walaupun peribahasanya hanya orang bang meninggal sidin tetap wajib zakat. Namun apabila seseorang melahirkan anak pada malam hari raya lahir nih, maka anak yang baru lahir ini tidak diwajibkan zakat fitrah. Bila orang tuh beranak di malam hari raya itu kada wajib zakat fitrah. Karena apa? Karena ini hanya memperdapati malamnya aja, sedangkan bagian daripada bulan puasa kada mendapati. Nah, jakanya lahir 5 menit sebelum maghrib, baru orang lagi berbuka nyar aja keluar. Nah, 5 menit bang orang sampai waktu berbuka. Nah, wajib zakat fitrah nang kakanakan tadi karena memperdapati 2 waktu. Nah, satu bagian dari hari puasa dan satu bagian dari kita 1 Syawalnya bulan Hijriyah, bulan Arab ini perpindahan tanggal itu mulai maghrib. Nah, kalau bubuhan kita bulan Hulanda ini orang bahari bulan Januari, Februari, Hulanda ini itu mulai tengah malam jam 12 lewat 5 itu sudah tanggal seterusnya. Kayak kita nih kena lah tahun baru nih. Ini perkosot tahun baru nih. Malam ini malam Natal nih. Lah, jangan hanya 4 Natal juga nih.
Nah, malam tahun baru itu pergantiannya pas tengah malam. Nah, jadi kita jangan umpatan malam tahun baru atau malam Natal. Karena orang nang apa aja kita mau umpati malam tahun baru itu kayaknya man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kita akan dimasukkan ke golongan orang sabalah kayaknya. Nah, ini ya Allah. Nih. Nah, apabila orang meninggal 5 menit sebelum masuk maghrib, nah itu kada zakat fitrah juga. Karena sidin ada memperdebati malam tadi. Syarat-syarat menunaikan zakat pertama nih, baik itu zakat harta, zakat nang bani, zakat dagang, zakat duit, atau ya zakat emas perak, berniat waktu mengasihkan barang yang dizakatkan atau waktu mengambil bahan zakat itu. Jadi kita bila hendak berzakat ini nah waktu kita hendak mengambil barang tadi nyatakan ini adalah zakat wajib kok. Atau waktu kita menjulung dalam hati aja kan. Nah, dalam hati inilah apa zakat wajib kok. Nah, karena masalah ini kan repot kita kangalihan lalu kadang-kadang kita sekaligus. Nah, jadi artinya anggaplah bani atau duit bani 10 balik atau duit 2 juta nih. Kita nyatakan bismillahirrahmanirrahim, sahajaku mengeluarkan zakat harta atau zakat bani wajib atasku karena Allah Ta'ala. Nah jadi bang itu ada paruh lagi kita sekali menjulung lawan seseorang umpamanya sebalik dinyatakan ini zakat wajib kok, ini zakat wajib tuh kada paruh lagi kalau jadi sekaligus sudah. Nah ini tuh imbah tupang jah ada kalau hajin guru jah menerima akan jah saya ikut rajin di Jawa kalau kayak itu. Nah itu kan kisahnya aja daripada supaya kita kadang ngalih membagi nah kepada orang-orang yang berhak yang ada di kampung kita. Maunya ada 5 gulungan yang berhak nih. Itu harus kalimanya kita julung. Nah namun ketika kita untuk mempermudah lalu seikung haji 1 gulungan yang kita julung tapi menjulung kanang pinah paham kayak itu nah. Ya ketun guru kan paham sih din. Mbak kita keluarkan guru terimakan nah. Jar guru ku terimakan kus wakilakan dong ikut membagi amun nang julung kesembarangan orang. Nah aku long jakat lawan sampian nah. Bubriknya benar lagi. Habang mata ya kalau. Nah jadi artinya diantara salah satu gulungan yang berhak menerima zakat ya kalau tuh guru. Nah guru itu kan dalam pendapat sebagian ulama ada yang mengatakan sidin di dalam fisabilillah. Nah, kalau guru itu punya miskin masuk belum mana miskin mana fisabilillah sidin. Nah itu. Guru mengaji bang ya boleh lah. Nah, guru mengaji itu kan kebanyakannya sini kada bawa usaha. Nah, kayak Ustaz nih adalah usaha. Nah, jadi ini masuk fakir miskin fisabilillah. Ah, banyak benar ya kalau. Nah itulah diantara apa aja kita syarat di dalam menunaikan zakat agar supaya apa? Nah agar supaya kita jangan salah niat. Nah, kemudian menyerahkan zakat itu kepada yang berhak yang menerimanya. Jangan menjulung ke lawan orang yang kada berhak, yang kayak orang sugih. Nah itu kada berhak mangai. Nah, ini ada modelnya atau menjulung lawan anak orang sugih. Nah ini ada nang banyak juga kejadian ini. Aku memberi nang halus ya, padahal anak abahnya sugih, nang kada berhak menerima. Enya aja kakanakan itu sebelum balik umpat lawan abah mamanya. Bila abah mamanya sugih, umpat sugih juga nya. Anak pintaan lain anak kuitan. Anak bojor amun inya termasuk orang nang artinya kada berada boleh aja diberi ya kalau anak pintan itu kada ada nang menggaduh kasihan inya ya kalau nya termasuk orang nang berhak itu nah atau anak yatim kan itu nah termasuk nang berhak juga. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi memberi zakat pulang kada boleh kalauan apa aja kita kuitan atau kepada anak nang masih dalam tanggungan kita. Nah, akunya memberi kuitan ya melarang duit zakat banyak nih beri ke kuitan tuh jangan. Kenapa? Mana tanda bakti kita, tanda baik kita lawan kuitan? Masa kuitan diberi nang riget-rigetnya ini? Ya Allah.
Artinya kan nisbah kita tuh ini adalah harta apa aja kita duit nang riget nang kotor-kotornya. Bagi kita nih, kita jurung lah lawan kuitan lah. Lawan besar kada boleh juga. Karena ketika kuitan itu miskin, itu kita nang wajib menanggung. Ya kalau amun sidin sugih, kada kawa diberi karena sugih sidin. Anak itu juga, anakku juga tapi berduit ya, seorang juga ada memberi. Masih halus lagi. Sini batasannya mungkin balik lah. Anak tuh bila masih belum balik kalau lakian mimpi sudah. Nah, ya kalau binian haid. Jadi kalau sudah anak itu balik dan inya kawa berusaha, kawa sudah dianggap kawa tuh mandiri, kawa begawi. Nah, itu kita lihat kada tanggungan kita lagi. Bila inya sudah balik masih kita cukup ya kita. Tuh boleh aja kuitan memberi karena kada tanggungan kita walaupun sarumah. Nah, karena lain tanggungan kita. Nah, kayak itu. Dan hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita baik lah sedikit ya Allah supaya jangan tersalah di dalam mengambil tindakan karena ini membuat berpengaruh kepada kayaknya diterimanya sedekah kita, diterimanya zakat kita. Orang nang bujur-bujur mengeluarkan zakat hartanya insya Allah tuh harta yang ada tuh akan diberkahi oleh Allah. Artinya akan ditambah kayaknya banyak kayak itu nah. Lawan juga masalah zakat benih. Nah itu banyak orang nang artinya kulir mengeluarkan kenapa aja? Aku tuh bener behum aja. Belepah behujan. Mbah itu pulang mau pah beli nggak ya? Mau pah betanam aja. Mau dihitung-hitung paruh sudah aja. Itu lain masalah pulangnya kalau kita tanda syukur kita ya Allah artinya memberi artinya benih lawan kita. Tanpa kita bujur-bujur banyak usaha itu tanda syukur kita, tanda kita juga berbagi. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, dan jangan jauh di korteng-kortengnya ada orang bejakat benih setai aku aja bakumpa pang jadi 100 balik itu 5 balik aja kalau belum berapa kali bakumpa sekali aja hanya aku kebanyakan mana memotong ya kalau benih itu kurang lebih 4 bulan iyalah Pak Jakbar. 4 bulan. Jadi kita bagi 4. Jadi bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, bulan keempat. Nah, bila ke-4 bulan yang ini mulai bertanam sampai mengatam itu kita dikumpah aja terus. Kada tumbuh, amun kada diusahai, amun kada dikumpah. Nah, itu boleh jadi potong separuh. Tapi amun dalam 4 bulan ini 2 bulan kan sing kumpaan nih. Masih banyak Allah Ta'ala lagi. Hujan kah ya kalau tahan masih banyu nang banyu ada kah? Betul bulan ketiga bulan keempat bakumpa. Nah ini kan separuh banyu Allah Ta'ala separuh banyu kita nih perairannya. Nah maka itu potong pulang 2. Artinya separuh tadi potong 2 berarti 7 balik setengah aja. Nah kayak itu. Amun sekali aja bakumpa 100 balik ya mau memotong tuh sekali aja kan juga. Ibarat udah 2 balik lah kayak itu. Nah jangan kalimahnya kebanyakannya kalau itu. Dan kan semakin kita sempurna semakin banyak tuh semakin berkah luar biasa. Dan tanda kita itu bujur-bujur kada meyakini bahwasanya segala apa yang kita dapat itu semata-mata karena karunia Allah, bukan mengandalkan usaha kita. Akhirnya bila andalkan usaha kita ya kayak Karun itu ketika diberi Allah Ta'ala harta melimpah, ujar Karun inilah hasil usahaku. Sanderakannya lawan inya. Kalau pindah kulir emang ngeluarkan zakat. Merasa ampuninya. Tapi kalau ketika Nabi Sulaiman diberi harta melimpah, hada min fadli rabbi, ini adalah atas karunia dan anugerah Tuhanku. Nah itulah perbedaan antara Karun lawan Nabi Sulaiman. Sama pada sugih. Tapi nang saya merasa inya nang berusaha. Saya nang Nabi Sulaiman kada semata-mata itu semuanya adalah karunia Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan kita merasa seperti itu, selamatlah hati kita tadi. Daripada daripada kebakhilan dan lain sebagainya. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada berkahnya. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa jasadina wa arwahina sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana an kulli wasfin yuba'iduna am syahadatika muhabbatik wa amitna 'ala sunnati wal jamaah wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum.